Kak, mau tanya dong, di Geprek Hamdala ada menu apa aja sih? Ada ayam geprek, ayam bakar, dan juga ayam serundeng. Loh, cuma 3 menu, Kak. Tunggu dulu. Di Geprek Hamdala juga ada menu catering dan juga snack box. Wah, banyak banget ya, Kak, menunya. Ternyata bukan hanya menu 3 ayam yang tadi. Kalau mau pesen, kira-kira kemana ya, Kak? Kalau kalian mau order, hubungi nomor ini. Pokoknya kalian jangan lupa mampir ke Simpang 3 Desa Cinagara. Ingat ya, ke Geprek Hamdala.